Namanya beres udah pasti mateng. Ya. Mata ayah sampai ngantuk bang lama menunggu. Ayah kira abang beserta rombongan kagak jadi. Wah, elah abang ngomong aja pakai mantun. Rombongan. Sepi banget rombongan gue bang siang-siang. Ini rombongan apaan sih? Rombongan tadi dibayar bego. Rombongan. Balas ini balas. Jangan biar Allah yang balas. Bang beli papai pilih yang matang banyak sisanya pada kejemur. Kalau ayah ame rombongan kagak jadi datang nih nganten sunat ayah bisa nyemplung sumur. Buset udah kayak kucing. Ah. Bang makan ketupat bang di siang hari jangan lupa bang sama semur tahunya. Ah. Saya tahu abang beserta rombongan datang kemari tapi ada perlu apa bang dan maksud tujuannya? Bang tujuan ayah kalau bukan arak-arakan nganten sunat Betawi lah, kagak ada bang nih hadroh di belakang pada berbunyi. Kalau bukan lantaran acara yang ada di mari kagak bakal bang ayah ame rombongan datang kemari betul. Bang ayah mau nanya bang. Nanya apa lagi? Apa bener di sini tempat hajatan nih bang bule? Bule siapa? Bule yang orangnya gendut. Ada orang kebo. Kebo bule mau lu. Ini bang bule, bener di sini tempatnya bang? Bener bang di sini tempatnya. Alhamdulillah. Ayo deh ada pukul. Tala'al badru alai. Apa lagi sih bang? Lu main masuk-masuk aja bang. Bang ikan betutu mati ditusuk dalam kuali bang kudu masak nih. Di palang pintu juragan saya kagak izinin abang masuk sebelum abang penuh dulu persyaratan. Wow, elah jadi kudu pakai syarat bang. Kudu bang. Emang apa bang syaratnya bang? Abang mau tahu bang? Apa? Bang kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mata bang cari menantu. Lah abang pasang nih kuping terang-terang nih hadepin dulu. Saya punya jago si palang pintu. Wow, elah yang mana bang? Lah ini. Ah, bukan lu. Terus apa? Lah ini kali. Bang itu palang pintu bang. Lah ini bang. Mukanya jelek banget bang. Ini apa yang tunggu dibayar? Ini gua juga dibayar. Stok terakhir, temannya pada meninggal. Yang pangkalan yang itu. Bang, Cilacap gudangnya sawit, tembak ikan figuran, tenda lengkap nyari anak Betawi. Kalau nggak bisa ngaji, sama main pukulan. Nah. Oh. Ayo. Iya. Oh, ah. Tuh. Ah. Tuh lihat tuh. Kan. Itu palang pintu bang. Lah palang pintu ini. Jurus apa itu bang? Geser kotak amal. Nanya mulu. Bang jalan lurus jalan buntu belok kanan tukang perkedel. Abang bilang dia palang pintu mukanya kayak ondel-ondel. Buset ngeremehin banget. Nih bang, gue juga punya jawara bang. Yang mana lagi? Bang, bang siapa namanya dia? Yang mana bang jawara lu? Nih, yang mana? Ini dianya. Buset. Bukan satu. Ini bang. Sepatu. Yang mana orangnya? Ini bang. Yang mana? Ini. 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 Ya Allah, kerupuk kali nggak berubah mari. Ini separuh bang. Enak banget dia kelar santunan langsung palang pintu. Buset. Ayo dah, lu tunjukin kembangan lu bang. Hah? Lu ngomong apaan? Ngomong apaan? Lu ngomong apaan sih? Pelan-pelan. Ayo. Bang, tangannya mana bang? Lu mau tahu jurus apa bang? Kotak amal. Lah habis begitu-begitu doang bang. Iya, tangannya kagak kelihatan. Abangnya nih gue turunin bang. Mana? Bang Anjar, ayo. Lah kalau soal ini mau urusan bola tadi mah adik gua lawan, kesian. Separuh doang. Bang, kenapa? Balik, kamu balik. Hei, Jakarta, kota ini Betawi, banyak orang mencari makan. Gue lawan orang lu nggak bakal lari. Kalau perlu ucus lu gue. Oh, mantap. Golok dia, golok dia, ayo lu, golok dia. Ini dibayar cigo, bego. Bang buaya makan buaya. Pantun goblok. Kita dibayar nggak seberapa, gampang sakit bego. Gampar. Telur pecah sampai petir. Lu ngomong depan gue pakai gaya gampar aja tuh melintir. Bang, Senayan dibikin gaduh. Pukul tong-tong kayu cireme. Laksana dua jago mau diadu. Bang, tolong kalau tarikin lagu wayangan biar aman. Bas. Nah, ini. Mata orang itu kagak kelihatan. Hei. Ya bisa. Hei. Lu. Nah, Itu orang separo. Ini lu kagak taunya. Oh. Ya tambah bantet udah. Salah, Bang. Nah, ini ngapa jadi kayak mabok? Mana? Oh itu. Ini lu gambarin aja pakai patu nih. Iya. Datang. Lu lawan patu gua nih. Iya. Buset. Gimana bang? Jagoan abang udah kalah itu bang. Bang, abang jangan girang-girang dulu bang. Bang, abang tahu nasi kuning? Tahu. Bang, nasi kuning biasanya pelengkap nikah bang. Ngundang tetangga biar bisa didoain. Kalau abang bisa main lagu sih kayak baru ada permintaan saya Lu pakai lagu sih bang? Pakai bang. Ah, pakai bang. Bang jalan-jalan ke Makkah beli bawang telur kepasin. Permintaan abang lagu sih ini bang dibaca abang yang dengerin. Ah, ya adalah. Dia napasnya aja separo. Lu kasih dia. Ilmu. Ya. Salam salam. Assalamualaikum, assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya ahla baiti fi Jakarta, kullu amin wa antum bi khair. Ya lili ya lili ya يا ربي صل عليه. Udah bang. Lah abang, ini ada sautannya bang. Dari siapa? Nah ini. Emang janjian tadi bego. Ini. Dia yang baca, dia yang apa? Ah, saya boleh bang, silakan bang. Sallallahu Rabbuna.